Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora beggún aram asó. Toi hás gorí aziyar live óilde New York, American New York ottú diya zar. Toi onora zetará niki añí New York aiccí de yián hoi fari baade well wish goijjó, onora beggúnore cúkuriya. Toi hás gorí aziyar video or moksod óilde añí eçé keén keén gorí aiccí, kiyólla aiccí, ar kessú important cis loiyóre video mazé present gorá zaibo. Toi first fure cúruttu ziyán hoiyúm yián óilde onorar understanding olla bóliyore, añí eçé honó resettlement process loi aiccúm de yián no, yátoba honó organization e añáre ainné de yián no. Añí ezutonga aiccí de, añár family aiccí de yián no honó. Toi ibá óilde first time Rohingyar history mazé uggwá Rohingya fua añár dóilla ekkán status loiyóre fonná foribólla aiccí hoódde yián. Añí eçé fonná foribólla student status loiyóre aiccúm de. Toi for the first times, añí onoráre beggín explain gorim, keén keén gorí aiccí, hondilla hondilla gorí goijjí de yián. Ibá óilde for the first times Rohingyar history mazé. Ete bout añárar manúic ikká dikká giyé de asé, dóro endilla resettlement loi giyé de asé, oinno oinno way loiyóre giyé de asé, endilla F1 visa, student visa ziyán hoó yián Rohingya endilla camp ottún, yátoba Bormat ottú endilla, añí zeén proud Rohingyar identity loiyóre eçé aiccí, endilla añí faiccí de endilla nái, añí óilam de first Rohingya. Yá baade arekkán kúcir hotá ki yián hoilé, añí eçé ze university mazé admission faiyí, yiánor nam óilde New York University, world ranking or mazé asé, high ranking or mazé asé de endilla ekkán university. Ar yiánor mazé yó añí óilam de first Rohingya eçé study gorim de endilla, yar age eçé endilla Rohingya ókkol admission loiyé de yián nái. Toi aste aste añí keéngorí process ín goijjí, eçé keéngorí foóñiccí, yián cúru goittó mone hoódde óile, añí Bangladesh añí baade lota fonná foribólla kucíc gorór modde, mani aiccí diya lota. Yá baade fúañti fúañti añárar community manúic zeto mazé beci hoctho faiya manúic, hoctho far continuously fat asé. Uggwá añár communityr uggwá youth hísafe añáre añí responsible buzíyore nizor community lla zeddúr fare eddúr beside ham goijjí. Te añár main dream accíl de óilde higher education ore ki gorá, complete gorá. Karon añí nizore nize yián giya gorí de kiyén hoilé, buzóm de kiyén hoilé, añí yá zeddúr así añár community lla zeddúr gorí farir, añí zodi ki bála gorí higher study complete gorí faijjí de óile, incállah yáttu bála gorí ore community lla effective kissú gorí farim de, yiánore ki rakíyore, yiánore dilor mazé rakíyore higher studies goríbolla bóli añí continue try gorát accílam eçé. Añí aái baade Bangladecor bout endilla educational institution, universities ókkol, endilla college ókkol, bout endilla giyar mazé añí ítarare letter ókkol lekí sai admission or lai. Bout gune admission dibolla dhaikíl, finally Rohingya ot faiyore baade endilla document tucument mage din di no fariyore admission no din dilla. Yá baade bout government official ókkolore yó private letter ókkol lekí, including Bangladecor education ministry mazé lekílam añí noya noya aái bontor. Toi continue struggle gorát accílam. Toi yá baade struggle goitte goitte collective kessú nizor community lla goríbolla hoiyore, diba uggwá eçé camp or mazé añárattún giya asé, RSN asé, Rohingya Student Network, ibáre establish goijjílam, nizor community re empower goríbolla ar advocacy goríbolla bóli ore effectively ibáre establish goijjí, aijjó ibá continue endilla asé. Incállah, mumkin añára ódode RSN ottu aró effectively boldly ham goríbolla kucíc gorim. Toi añár education struggle or mazé aiyóre, endilla letter tetter lekí honómikká successful no. Te continue try gorát accílam, continue try gorát accílam. Te ére no faillé yó añí keén goijjí hoilé, online or mazé ekkán university asé, añár Facebook profile or mazé yián pin goijjá asé. Yián añí te admission faiyí, te post gorí añí pin gorí raikílam. Yián óilde ekkán online university, University of the People, añí ére continue goijjílam. Continue goitte goitte ére añáttu graduation céc óiye. E bosór añáttu University of the People or mazé graduation céc óiye. Ibá óilde añáttu business degree, Bachelor of Science in Business Administration loiyóre añáttu graduation complete óiye University of the People ottún. Toi ére continue gorát accílam, tobu ibá online diyé sáfe physical class goríbolla bóli ore ére try goitte goitte, añárar ére, añárar ére Bangladecor kessú university e Rohingya fuaindóre accept goré de endilla asé, añára turamura hoit fari, endilla asé. Te endilla ekkán university mazé añí ete admission loilam, kintu admission loi baade añí loiyóre admission loiyí de process ín loiyóre forer din loiyóre bonai no fari. Main banai no fare de kiyólla hoile, hás gorí ere fonná foitto giyé de thík asé, kintu ere ekkán ciz gora foredde, no hoile nizor identity compromise gora foredde. Añí ediggín ham gorídde, ediggún hosto gorídde, añárar maincé ediggín hosto fadde óilde, cúdu añára honnúa yían loiyóre, añára Rohingya yían loiyóre. Ehón añí cúdu fonná fori faridde yíanolla bóliyóre, añí Rohingya hoóide añár identity gán zodi añí adá foraidde óile, yían añár loiyóre ki no goré, yían añár ekkán ziyán ethics asé, añár ekkán ziyán values asé, añáre yíane allow no goré. Te yíanolla bóliyóre añí ere continue fori no fari university yíanor mazé. Te continue fori no fari de yíanolla bóliyóre añí continue to añár identity loiyóre proud gorí, Rohingya hísabe keéngorí fori farim de yíanolla añí try gorat accílam yá baade yó. Te try goitté goitté ehón online or mazé search gorí gorí, online or mazé search gorí gorí añí online apply goijjí de endilla 170 diyan, I think, yáttu beci óibo, 170 diyanottú beci university r mazé añí online apply goijjí. Te online apply goijjí de entu bout university r mazé, bout university ttú admission offer ókkol diyé, kessú kessú ítarar criteria loiyóre añí no boni endilla endilla kessú kessú. Toi añí kiyóttu apply goijjí yían hoitó saidde óile, onoráre giya fariyum, añí link diyum comment or mazé, yá baade yá yó hoidum onoráre yían óilde Common App Platform hoiyóre uggúa software asé, onorá software uggúa download gorí loiban, download gorí baade ere uggúa account create gorí faribo, baade ere giya ókkol profile uggúa create gorí onorá ere university ókkol dekiba, entu choose gorí gorí eligible ziyán application open ziyán asé, ere onorá apply gorat tái fariba university yíanot. Endilla university apply goitté goitté admission offer faiyí de ere bútottún añáttu ziyán best gom laiggé yían óilde New York University. Te añí New York University r mazé admission loiyí. Ehón cúdu admission loile to, añí Rohingya hísabe admission cúdu loile añálla ham noór. Ehón añí zediggín challenges asé, ín beggúnore hokkán category loiyóre bák goijjí. Challenges zediggín asé, problem zín añí face gorí fari, beggúnore hokkán category loiyóre bák goijjí, ekkán ekkán solve goríbolla. Toi ere añí hoggúa stage lot faiyí de onoráre suggest goittó mone hoódde kiyén hoilé, ek nombor óilde honó ekkán university r mazé admission loi fara. Dui nombor óilde university admission fonná foriyum de ere fees di fara. Tin nombor mazé óilde university yíanot foóñsi fara. Añí tinnúa stage or through New York University r mazé admission loi, ehón New York or mazé foóñsiyum de, incállah. Toi añí to New York University r mazé admission fai felaiyum endilla apply goitté goitté ere. Baade dui nombor mazé aiyóre, dui nombor stage or mazé aiyóre óilde añáttu university yíanor mazé ki diya forer yá, fees diya forer, añí fonná foriyum de yíanor. Te ere bout dhoilla scholarship program ókkol asé, ere onorá apply goron de noóile cúde New York University buli hotá nái, bout dine bout mikká goriban, onorá bout mikká tikiban. Te yían óilde ekkán noiya cúzuk añárar Rohingya student ókkolla, ótaralla onorálla share gorór modde. Te ere scholarship program ókkol mazé apply gorí scholarship no fai de noóile bar mikká endilla donor ókkol loiyóre añára ki goríyum, mani hotáttará hoisím, best manúic ókkol asé de, endilla añárar loi close. Te hás gorí añí ziyán use goijjí yían homodde. Toi añí New York University admission fai baade financial aid, añáttu tiañ hodún hóros óibo de, ere university t hodún diya foribó, baade añár táka, baade hána fina hóssa beggún hodún mila uggúa budgeting plan goríyore añí financial aid olla bóliyore try goijjí. Toi alhamdulillah, añár mani zediggín añí ere community lla bóliyore ham goijjí de yíanor through añí bout communication connections ókkol create óiye añáttu, yían loiyóre bout maincór loi hotáttará hoiyóre financial aid ó ki goijjí añálla mobilize goijjí. New York University r mazé fonná foribólla financial aid ó mobilize goijjí. Te ehón stage añáttu dunúa furai giyói. Tin nombor or mazé aiyóre stage ibá asé bólde ere zai fara. Ehón yían óilde uggúa main factor boni boi dekí añárattún. Ehón añára Rohingya hísabe Bangladecór bair kúle nelibólla de hámaka passport laibo. Te travel goitté diyan cis lage maincóttun. Ekkán óilde passport, arekkán óilde ze decót zaiba e decór visa. Passport óilde tuñí ze decót, e decót passport, visa óilde ze decót zaiba e decór ki visa. Ehón añí Rohingya añára óilde Bormar decót, táki modde ehón Bangladecót. Toi añárattu honó passport nái. Bangladecór passport añára loi no fari, ín de illegal, añára osó loi de óileyo passport loibar honó option nái. Te ehón passport sára visa no de. Passport sára visa no fa. Añárar main challenge óilde ere, etolla buli añára ki gorí no fari? Travel, bair decót zaiyóre travel gorí no fari. Te ehón añí ki goijjum hoilé, passport zeton nái, añárar ziyán ekkán refugee card asé, UNHCR ottu ziyán card diye de asé, añí añár identity hísafe apply gorí biccór mazé, baade scholarship mobilize gorí biccór mazé, añí agora card yián estemal goijjí, smart card añárar UNHCR ziyán asé yián. Even añí eçé aiccí de yián dahái dahái foñsi giyí de, onoráre hoóir, engori aiccí. Toi ehón añí New York or mazé, tor mazé, New York University mazé admission faiyí yián óilde US or mazé, United States or mazé. Ehón añí US or embassy re reach out goijjí. Reach out goijjí de endilla, añí endilla admission faiyí, ehón financial aid ó faiyí, ehón añáttu zasé zai fara forer, ehón passport nái, yián mazé onora ki modot gorí faro. Eén hoiyóre ar, ér bútottu añáre kessú maincé bicí bála modot goijjé, bála modot gorí baade añáre, mane passport sára, passport sára F1 visa, student visa for the first times. Rohingya bútottu añáre ítara passport sára kessú time háiye, kessú process gora foijjé ítarattún. First time passport sára visa, student visa diye añáre ítara, te visa yián loiyóre, ére oinno kessú ar process asé, visa yián de tomar añáre di félaiye, di félai baade just visa kán óilde, Amerikar mazé añí aiccí, Amerikar mazé aiccí hoilé, añáre Amerikar decé gosé fán, visa kán óilde ana. To kintu Bangladecóttu neelibólla ekkán amatta sira permission lowa foijjé sorkarottún, yián mazé yián loibólla yó to añáre embassy r entú help goijjé. Toi honó boitta añár F1 visa, student visa ziyán diye, yián loiyóre, passport sára durot añár smart card, UNHCR smart card ziyán asé, yián loiyóre, telingor mazé zeçíkin cek asé, intin dahái dahái honó boitta ítarare hoite hoite decóm. Kintu fottí zagar mazé añáre ekka extra cek goijjé, karon ítara, ibá unique, ítara nize baade honikka no deké. Te New York University mazé aiyóre añí zettót mazé añár reporting gorí foñsí diyanor. Toi ítara yó de surprise mikká héndilla hamakká nai gorí, ítara yó surprise mikká. Toi ehón onora zodi héndilla honikkiya apply gorí baade admission fo de óile, onora the second step zibá óibo óilde onora financial aids ki gorí falla, mobilize gorí falla. Onora admission o financial aid o mobilize gorí faijjó de óile, onora, mani ze decót ók, onora travel goríbar yián báfa no foribó. Yián embassy loiyóre communicate goríyóre, onora hámaka, onorare endilla passport sára onora visa loi zai fare de endilla ítara hámaka cúzuk gorí dibo, incállah. Toi ar onora endilla step dunuwa cross gorí faijjó, admission edde financial aid dunuwa cross gorí faijjó, embassy related visa lla muckil ódde óile añár loi zugazug gorí fariba, incállah, zeddúr fari eddúr modot goríyum. Toi main óilde yián kintu admission faádde, scholarship faádde yián nizor ability r uore depend goré. Te hás gorí añára Rohingya fuain zetará así, añára oinno community zetará asé, tarattú añára ekka beci active mikká añára try gorí de óile. Kintu añárar youth ókkol ehón camp ot zetará asé, tará añára oinno kessú loiyóre busy mikká, mani añárar, ki hoó, distract mikká giyé ibattún. Toi añí zeddúr hoi farim, añárar bout youth ókkol fonná foribólla endilla beci interest gorí de endilla beci asé, ar camp or mazé ehón añárattún zin community base giya ókkol asé, learning initiative ókkol asé, school ókkol asé, zen niki Kayafuri High School asé, Kutupalong, endilla Newmont asé, endilla bout school ókkol asé. Ede zetará onora study goron de asé, bála gorí onora entu study gorí lon. Incállah, try gorí hono din hámaka ede dai fariban, endilla ar nizor community lla kessú ham goró, bála bála nizor community lla ham goríbar, yián zodi ki pure intention táke de óile, incállah hámaka, ziyán giya onor giya mazé asé, kualor mazé asé, yián hámaka ói zagói foribó. Ar yián ekkán óilde ekkán proof, ekkán example, ekkán strange ekkán ciz, almost ekkán impossible cizore possible goijjé de yián. Almost ekkán impossible ciz yián, kintu yiánore possible goijjé, ekkán noiya rasta kúli aiccé. Toi onora honikkiya try goró de óile, try gorí zodi ki stage dunuwa giya gorí faijjó de óile, onora añár loi zugazug goille incállah giya gorí diyum. Zeddúr fari eddúr modot goríyum. Toi ar añár ekkán happiness onorar loi share gorór modde kiyén hoilé, ere añí faijjí de yián cúdu mani ki hoó, yián ekkán añár kúci, añálla kúci lagedde endilla hísafe añí no somor. Añí ere aiyóre New York University endilla ekkán world high ranked university mazé admission faiyóre fonná fori faiyóre Rohingyar ere bútottu uggwá fua. Yián mani añí yián, añára añí believe gorí, añára añí yián buli mone gorí de kiyén hoilé, añárar fura Rohingya community ttu ki gorón sai yiánore, mani kúci ón sa, endilla ekkán ciz loiyóre, karon añí óilam de the first Rohingya, foila cúrur uggwá Rohingya student, iskulla fua New York University mazé ki faiyé de, admission faiyé de, fonná foribólla. Toi incállah, añára añí kucíc gorim de fonná cúndor gorí foribólla, cúndor gorí fori baade, añárar maincé zedigín ehón Still añárar manúic giya Arkanor mazé hondilla hoctó far. Añí hoctó ín fadde thaimor mazé eçé aiccí de endilla. Te ín añí hono mainottu ín giyói de no, mainor mazé beggín asé. Añárar maincé hondilla hoctó far, kemottu hondilla hoctó far, eçé hondilla hoctó far. Kintu ehón sailé añára bout kessú gorí sai kemor mazé. Onorá bout zone bout kessú gorón de endilla asé. Kintu añárar ín effective noór, óit fare añára gorí no zanidde. Te incállah, añárattu zodi ki endilla well educated manúic ókkol añárar community ttu neli aiyér, higher education studies gorír manúic ókkol neli bec bec aiyér hoilé incállah añára, añárar community lla mumkin de era hámaka better future aiyér endilla kessú añára together gorit fariyum. Tai onorá beggúnore cúkuriya abar. Onorá añí eçé New York or mazé aiccí de yíanor mazé onorá zetará well wish goijjó, onorá beggúnore abar cúkuriya. Tai dua goríban, incállah. Ar hono specific ar kessú loiyóre giya gorá foribó de óile ya ki gorim, óde life or uore aigí goi, foila kemot accílam, ya life diya foribó de. Tai yián honodin onorá mone no goríba de kiyán hoilé, itiye mikká giyói, zai baade itiye itar life ore giya gorír goi. Kintu from a part, ek part to sailé yián thíki, ehón añí step dibat así bolte añár personal development olla. Te at the same time, yián ode I am developing my personal life, añí añár personal life ore develop gorídde for the sake of my communities. Ar añí zeto bála gorí develop gorí fariyum, añár community re añí eto bála gorí serve gorí fariyum, añár community re eto bála gorí ore añí community lla ham gorí fariyum. Yián mind ot rakíyore eçé aiccúm de. Te beggúnore cúkuriya, bála tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.